nandi nontombi nandinayo Sure. apha eIngwe sithanda nyanga inhliziyo yami yonke Sure. andilahla Good. andilahla mna nami Good. anasuka apha komendlini yobona yena ngiqonza mlinda phanda mfone ethi mfone ndilapha kule hotel ngicela ubona wena mntu wami abuza qala ngoba bethe izapha wathi jonga Dabane Mziyanda Fondini laa nto bendikuchaza yona phe Ramaphosa ndiyachaza andikufuni hey yaguquka mhlenitshwa yaguquka ndemka bangaba ndemka nabheka ngapha ndizazi but azi bani sedora ngithi ndiyayihleka kumakhaya amakhaya okanye kwezo ndawo sandicela ke ilizwe lonke loMzantsi Afrika ingakumbi Eastern Cape basupport for ekunjani podcast bayafumaneka kumakhasi ezenxibelelwano yanicela kuDabane umkhwe umuntu owumeka usigade unyana kaMamcirha umziyanda baka Abolisi Camagu. The city of Gqeberha brings you Kunjani Podcast. Aisani biziwe Gqeberha yintontani namani Jani yabulisa pa kunjani. How we gonna grow if we ignore But it's some cake. How we gonna know the death of Biko and Chris? Waterways. Kubeko namasiko or kanjani uvuyo zenge mbeko nobubele nobathwani nomculo chazimeko uzosiya kwenzwa njani vibe zeno nene nomiskino kunjani. Good day and welcome to Kunjani Podcast, the podcast with HD content. My name is Mzwanele Unele wakabheni umsasazi wodumo umgwaqebe wangapha engqoshwa unyana kaMamsukwini for the Yellow Bone and izakuni ke kulonyaka ka2025 I believe noba kokuqala ngosibona nasigqibelene kudala molweni bethuna compliments of the new year kuni nefamily zenu ndiyathemba into yoba ningene kakuhle namhlanje ke niyasibona into yoba siza ngenye engile sivasile sifresh uqhuma nefade kwinyakanyaka nje imizi lenzekayo kodwa ke singekaqhubeli phambili nepodcast iqale masibulele manje inxaso yenu ngoba apha kwi-festive nenze into ningaqhelanga uyenza okanye ningaqhelanga ukwenzeka kwiinto ze-social media into banithi kubhizi kuyimigidi kuyimingcwabo kuyinto nje yonke konwatywe ngabantu but i-podcast ifumana inkxaso esiyifumene during the festive season ingummangaliso asiwuvale umlomo sithi enkosi kakhulu bethuna kwi-loyal supporters zethu nelisteners zethu nabantu abasisupportayo kuzo zonke i-socials sithi asiwuvale umlomo qhubekani nenze njalo kuyabonakala into yoba niyithandile i-podcast yethu kwaye niyaqhubeka nibheka phambili Mzwanele uthetha gqithe yaloo nto le nto ii-numbers ninazo ngonikhulile ngubani omphetheyo uphetheni esandleni he's a MC uyi-comedian enye nenye ke ngenye ayenzayo ukuzayichaza but eyona nto ndiyaziyo ngayo yoba Kaizer Chiefs is looking at strengthening their squad for i-2024-2025 season apha kwi-Betway ukwenzela uba ibe mnandi ikwazi ufumana abantu abazayiskorela ii-goals if they can't get uOzwen Apolis kwipolokwane City apha eBhayi sinaye thina ngubani ingwenguye umziyanda Apolis bathi nguDabane Yeah man. so iKaizer Chiefs mangatsali kuBob Stick mangabe zisokolisa Bobby if you can't get Ozwen Apolis imali ngaka suba na wari nge5 meter nasi striker uzasifumana umziyanda Dabane Apolis. Yeah, welcome to Kunjani Bhuti. Bandulele bhuti man kuhle kunjani kwemhlekazi. I know kuyazamela yes man yeah. Hey, looking fresh man. Cabe iyathisa lento yenqayi nendeva phepha. Ndiyaglowa fondini ndiyaglowa ndithethu mntanami ndithethu yabo ndiyabona u2025 undamkele kakuhle man yes yeah ifamily njani yona ifamily no ifamily se right bhuti akho nto singathi sikhambisa ikhala ngayo umama u right abantwana ba right wonke umuntu wapha komendlini wonke umuntu wapha komendlini uThixo umkhusela. Wow, yena ndinice ke leyo because yena nto mna ndiyithethe xa unyaka uqala abantu they always believe noba lo unyaka uzaniphatha kakuhle awuzofana nonyaka ophele but inyaniso yoba if akhona uzayitshintsha wena ungumuntu kwinto obuyenza unyaka ophele there's nothing ezawutshintsha because onyaka bona bayafana qha akho nto itshintsha into ebalulekileyo kungena ukwenza umahluko ongena so masiyibulele loo nto leyo bhuti wami masingayithathi kancinci mani into yoba ufikile apha siyayibulela kakhulu because yaba ungumuntu oxekekileyo owenza into zakho ubhizi comedy ubhizi ukhuthaza abantu ngapha nangapha but kwixesha onalo obhizi uye wathi hayi mani Kunjani Podcast mandiyiboleke nje imizuzwana eyi-30 to 45 minutes ndize apha kweli qolo asiyithathi kancinci ke loo nto because thina sikwi-swifting and sorting business apha sibizi noba ngubanini sikhangela imidlungu nalapha emidlungwini imidlungu edlekayo nawe ke ithephe into yoba ungumdlungu odlekayo ndithoke lapha kweli qonga so once more ke ngonya siyabulela kakhulu mandibulele mamhlekazi no mandibulele mhlekazi nama mandibulele mamhlekazi bandithe nathatha ithoba nancinga into yoba ngaba hayi mani umziyanda kaApolis masimkrwece umfo just to get to know him bangaba umuntu njani ndiyabulela kakhulu ngalo opportunity mhlambe umuntu opha ngaphandle
Yeah. ukumcacisela nje ingakumbi abantu abafikayo ukuthi abaqalayo usupporta nabaqalayo usibona eliqonga silicreate into ba masijonge abantu abenza into ezinhle ekuhlaleni Yes. abantu abazawunikezela umdla kubantwana abasakhulayo bashiye umzila ofundekayo so yiyo lonto siye sithi kasibonayo bawenza into ekhuthazayo nento lolutho kwi-community naselizweni liphela sikubize uze Yes. abantu eyona nto siyifunayo kakhulu thina asinangxaki ncam nalanto sebeyibona kwi-social media babekwazi Yeah. uba umuntu ohlekisayo uba ngu-MC Yeah. uyakhuthaza zonke ezanto eziya asisayihoyanga kakhulu because into abayazi thina sifuna ungena kobumba ngabazi obumba before into Yeah. ababazi uDabane so umuntu ozakubuza into yoba ngubani uDabane ungathini xa umphendula No, uDabane igama ngumziyanda ne. Alright. Waka-Apolis. alright Originally ndizalelwe kula mhlaba wase-Ado. alright ama-origin Ma-origin kwa-vitamin C. Wow. Uyanibona nje njengoba nesigram kwa-vitamin C kilokishi phaya kuthiwa uZwelitsha weStora. okay Yes, ndizalelwe khona but ndikhulele eMotherwell. alright Ndikhulele eMotherwell. Ndemkake kolo Ado nazotshona apha eMotherwell. Nomka kwami ke kala Ado ayondlwane yanetha. Mtsho abantu basathi bayazi I'm the only person eAdo wazebhayi ngenyama. Akekho omnye. hayi into lebekuleqa kangaka uthi uqoma mawusuke nyawo uzolinda nemoto Fondini ngumcimbi onzima yazi ba xa uphuma imeko esiphuma kuzo emakhayeni Sure. asozimeko esisikhethayo zimeko esizibona nathi singabantwana eziye savela phambi Sure. kwethu yabo Sure. I'm not gonna lie before you ndithi hayi ndiphuma kikhaya lithini na but I'm from kala khaya fumaseke i-dysfunctional family esameko baba ya utata nomama kaboni ngasonye and then umama had to leave Ado azotshona kwelibhayi after esishile naqomba into abangaba no man mina ngeze ngihlale ngaphandle komama wami ngizomlandela and azange yazi abangaba zomlandela thatha isinqumo ndanqumla uze eMotherwell ngenyawo nazongena bhuti ndanqonqoza wothuka I'm the only person baphulaphula bekunjani podcast give this guy a bells ingwenya le so wayibona wena babebusy befuna ibus fare wetha wayiwoka akekho athi sokuphula la record yeah so umele record ba ndinamka ne record Alala. ngathi ndiyazi ebhayi uzokhangela umamcela akasazabeka umuntu yabaphila ndafika namfumana umamcela she couldn't believe it nathi hayi sende lapha Fondini masibheke phambili nobomi ya ndiyazalwa ke emagcirheni Okay. utata ngumkhwemde umama ngumamcirha Alright. yes mhlonitsho okay ekukhuleni kwakho mhlekazi ubukhule ungumuntu onjani because abanye abantwana baye bacace besakhula into abazabazizo ufuna siba umbone manje ba ikhondo lakhe lo liselinethile omnye ufuna uhlenje uyalungisa uyakhuqa izinto yaluqoma hey izaba mechanic lo omnye umboma uphathe yeka wenza lonto yenza but abonakala lapha ekukhuleni ba ikhona indawo yabo wena bunjani ngoba nawa kunyabile lo benganyabanga mina football sela yabo benganyabanga even emeko sendlini khange ngibeke iposition ngoba ngabona xa imeko yakona emaxongo kufanele ngathi ngumntana olalukule othobela yonke into no behambule kakhulu ngenxa yendlala khange ngibeke mina ndiqave egqithi sure ndikhule eqavile benithandele radio yabo ndikhule ngithanda iradio ngithanda umamela umhlobo wenene kakhulu ngithanda ulinganisa abasasazi yabo ndithanda manje ukwenza izinto ze-drama ze-acting ngithanda iTV ngithanda babona kodwa so ndikhule phithizela just nje nalapho besaziwa apha e-N2 Stadium bathoza games besaziwa khona ngwena kono 20 phaya ebaleni kama ngaseshofilish bensaziwa ngifike pha amajita amasebhawa ngikhulele ebhawa before nohlala ekamvelile bengithathwa ngo10 kusasa uthi mzifundini yaqala igame kuyazobaza ngumsasaze yafika bayana la ngidibana nomboko ayisukile ke umsasaze emveni kokusiphiwe zomali sitshe kube manje namajita so ndikhule ndiye out endwebileyo ne but kuyo apha ekhuleni bendisithanda isikolo sure yabo khange lento yokhula ufumaniseke into abangaba iyaniphazamisa ungasithanda isikolo yabo nezinto ku-challenges ezifiswa ngumntana khange zimphazamisa ngabe isikolo ndingasithandi yabo so ndingulowo muntu apha ekukhuleni kwami hlonitsho talking about indaba yesikolo I know xa ungumntana ukhula uba nephupha idream so apha ekukhuleni kwakho wena boba uba yintoni no umna ekukhuleni kwami kahle bendibawula uba ngumsasazi okay ya inhloso yami kwakufuna uba ndibe ngumsasazi ne but ezi zinto ke khange zenzeke ngehlobo bendilindeleke ba zingenzeka ngalo yabo but ke phela kwento bendine passion yayo usasaza kakhulu ba ngusasazi webhola yabo but ke imeko khange zivuma into bangaba ndifike kwelo phupho but ke kulento mosithi into bangaba uThixo esinikeze izinto
uyakunika le uyithandayo aphinde akubhalansise ngenye oyiqonda into abangabe uyayithanda because as much as ngifuna umsasazi but bendibathanda abantwana yabo bendibathanda abantwana bendisithanda izinto ezidibene ne-youth development phakathi yabo so ndithe eliphupha loba nakhange benguye umsasazi naqombe man gxile mangakhulu apha ke edibene youth development as a result ndajoyina i-organization nabangayibiza ngegama dala safunde ncedo okusithandwa sekuthiwa i-Planned Parenthood Association of South Africa ndajoyina yona plus nobo Love Life through yonke loo nto leyo uThixo wanipha namathuba into abangamandame ndibheka koma-England mandame ndibheka koma-Holland mandame ndibheka koma-Belgium yabo oku ndibhizi nendaba ne-youth development so elaphupha lofuna uba ngumsasazi noko lagqumakaleka wena because naliyosebenza ngolutsha into beniyithanda kakhulu yabo kodwa kahle kahle umuntu wayefuna uba ngumsasazi yabo but ke nomblame uThixo nakule meko unisebenzisile kakhulu. What was the inspiration behind into yokuba ufuna ukusebenza nabantwana? Because I know into kwabanye abantu it's because of mhlawumbe experience umuntu aye experience mhlawumbe ukhule ngakukhathalelwa ngutata kanoma okanye ngabazali bakho okanye ukhule ngawuyanga kuthlela qoba hayi mama ngase ndihoya abantwana ndenze lento ingazange yenziwe kuwe ikhuthazwe indoni lanto into yokuba usebenza nabantwana. Inyani emsulwa wena Mhlonishwa ebona la nto yokufuna usebenza nabantwana inento kwenza ne-background ensuka kuyo yabo inento kwenza le nto bendishilo eqala bangam I'm from ki dysfunctional family yabo kwezameko zemilo katata nomazimaqongo yabo ufumaniseka utata uyanyamalala kabonakali yabo zonke zonto ezo so ezazinto kwami ngethuba ziye zandikhuthaza into bangaba hayi man umntana ozalwe ndim nomntana ozalwe phambi kwami nomntana nikwazi umnceda ndisenawo amandla nokuThixo makanisebenzise ndikwazi uqhuba ukuncedisa ukuthi ulutsha noko luphuhle yabo so zizinto eziye zan-inspiration moving forward nobomi yabo. Wow, no, that's nice. You've mentioned into yoba ubawela into yoba ngumsasazi ngoba lo msasazi bekukhuthaza ukuthi xa umamela uqoma nam ndiyazibona ngula msasazi kwabasasazi bebhola I assume akhona umsasazi ngeliba umazi nawe kuthiwa nguMakhosandile Nzishe nomazi kahle komhlobo wena uMakhosandile Nzishe akhulu wayengikhuthaza ne wayengaphosa iziprogram zakhe uMakhosandile Nzishe wathi ke washiya may his soul rest in peace kwafika uzingisile uMathiso yawo ingcilibela yabo so bingabantu bebenikhuthaza no bakho umafani so bingabantu benikhuthaza bengibamamela eRadio Nqume abanikhuthaza ababhuti banikhuthaza nyani so bingabantu benikhuthaza ingakumbi uMakhosandile la voice that was a voice ithathi kubeke ebaleni ngokuze ithathi kubeke ebaleni and yabulela into bangaba noko before ke to the land of the departed lokho uThixo waniphe chance ke ndimbona ndambona ngexesha nise-PPSA sam invite kwenye program elapha eNu2 apha eholweni wayefikile pha as a guest speaker and then safumana chance kusincokole kunye naye and guess what ndanikwa senze drama pha mna ndathi bangumsasazi imitator yena elapha wachazeka mali wachazeka yabona ngoba man so ngena mntu bendiqonda into bangabayi yes. Wow. What was that feeling into yoba umuntu okhule uqomba i-role model yami umuntu okhule uqomba uyazipicturisa uyazibona unguye ufumane chance yoba mawuphefumlelane nayo ngohlobo take us through that moment yoba wawuziva njani wena because I know lento bekhe ndahlala nobhutism mna ndisasaza nayo i-role model yami i-hero yami 4x4 kwakunzima usasaza ngwenya mna uqomba jonga starstruck ndichazeka mal awunangala mina mfuna ndimbona andizokuphosisela Mhlonishwa hey yayingathi sendinguye ne yabo ngamnxiba naqomba nanku lo muntu balo nguye beyi-role model yami kakhulu yabo kakhulu wayenenye program wayenayo phathi evekini yabo sasimane sithanda ubizwe ke pha Love Life sebizwe pha emhlobo wenene hayi ke sayenda pha simqhela ke uma simbona so into obona yena yaba into sisonga semihla ngemihla ngqondo yajonga ndiyachazeka yilona uThixo anipha amandla ndibe lento ndifuna nofane nayo but ka simblame uThixo uyabonga izinto sinike zona ebomini okubalekile singabo namhlanje nerole esidlalayo komphakathi ayonto ithethisayo ufumanise into bangaba ukuthi udabana kwenzezi kanye udabana uphuma ecaleni zonke izinto ezino we are contributing members of the society. Sure, that's nice kakhulu and ke ukukhuthaza kulento yokufuna uba ngusasazi akukho late nangoku yazi uNkulunkulu ufana ne-heist
yabona iyakwazi ujika nakwi-gap engaka angasuka jike ngomsuzu ubiza mhlobo wena ngizokufuna ngisikuvile uthe ufuna usasaza naliqonga khawuyena ureso-ke when it comes welo phupha ungagive up kulo because na-age nansi into emnandi into ye-radio siku-social media sonke so you don't know noba who's watching so angasuka umuntu akusurprise athi ndikuvile uba uyayifuna le nto ungagive up kakhulu so ekusebenzeni kwakho nabantwana what was the most exciting okanye challenging thing oya wadibana nayo ekusebenzeni nabantwana because remember abantwana it's one of the honest human beings bona uhlobo abavangala bazifihla abafana nathi and le nto bayibona yiyo and bayayikhuphela ngohlobo bayibona ngalo so kuwe yiphi yona nto ya-excite okanye yakuchallengeayo through le nto yakho buyithetha yokusebenza nabantwana yazi mhlonishwa bendiphangela nabahlambe ibizele department bendisebenza new department ka social development for 10 years the child and youth care worker akonto ibhlungu njengale umntana ona 15 years xa unohlala kunye naye phansi akuchazela into athe go through zona ebomini at age 15 ungakhala enyembezi uzidele wena challenge sakho othe go through zona ngoku una 40 something years if la mntana can sit you down akuchazela izinto adlule kuzo yabo pha besisebenza nemeko nezinto ufumaseke ba hey man I can't believe ba lo mntana uthe go through lento yabo ezinye ke kunzima nosithetha ke wena mhlonitshwa yabo uyabathi kuthi confidential yabo so bese izinto bezichallenge amanezo okunye bekuhlungu kakhulu kubona uthi ufike e-15 ufike amapolisa kuthiwa bazodrop umntana ona 6 months ezelwe kanye somezonto ezabanye abadlwengulwe yabo those were the challenging bezizinto bezichallenge kakhulu ke yabo as a child and youth care worker bezinhlupha bezinhlupha but kuyo yonke lonto leyo okusebenzeni kwethu eDepartment of Social Development bakhona abantwana esikwaziyo ubaphuhlisa omnye abayingathi 5 ephuma phansi kwami organize phaya i5 yabo i2 social workers omnye uyafunda apha yes uyafunda paqhubezela imasters zakhe so at least bakhona kuyo yonke lento ibhlungu neziphinda abantu abathe go through zona sithe sahlala kunye nabo sabathatha sababonisa ngobomi luckily bamamela ke uThixo baphindlebe bavula bamamele sikwazi bakhuthaza abaye bheka phambili nobomi baphumela now they're telling stories yabo even their scars izikazi zabo zi-inspiration abanye abantwana abathe go through challenges that are similar to the challenges bona abathe go through zona you understand sure. Yes man. Yeah, that is so beautiful man, that is so beautiful. It's iba mnandi kakhulu into yobona umsebenzi wezandla zakhe into obuyiqala wayibumba ngokwakho uyibone ba impumelelo ibheka phambili ungadini namabhuti uyenza abantwana sekulethe for udini uthi abayifunda e-country right through sekulethe yaba step dead right ngiyamthele ngiyo kotshonelanga mhlonitshi yeah ngwenye sakubona kusebenza nabantwana ke kukhuleni kwakho yonke lonto leyo usifuna usondela kwelixesha loba ufike njani kulento ye-committee kasithatha usibeke uqale pho siqaphela noba hey man grand ngingawumuntu ohlekisayo man ngaba lihlanya bandiyafuna hlakazi izenjani le ndile xesha bokwandibuza ba ngilibele imention indaba ye-acting nezizinto xesha bokwandibuza ba nandifuna uba yintoni nazo ngilibele imention abami bingenye yezinto that bendibawula uba yiyo elifini kodwa ke ndinento endiyithandayo ethethwa nguTerry Jakes yabo uTerry Jakes is always saying into yoba ngaba what you were born to do or what you were created to be will always haunt you noba ungabheka phi la nto wayizalelwe ukuthi wawudalelwe yona kanye wawuzalelwe yona izohlala ilapha kuwe emagxeni ngathi uba welizinga wenza ka KFC imani noba ngokuphangela sophala ka KFC yaba noba uyisupervisor uyakhomba wakusuppose ndiyacula uzive sohamisha wathi kuthiwa emsebenzini kanti no bhuti yilanda uThixo wayekunika yona ihleli just nje ikuthi so nathi ethubeni no man I can't take this talent and give to the graveyard I can't yabo regardless of ukuthi iminyaka yami ingakanani nami mandithathe lento ndisebantwini because this is what I was born to do mandithathe ndisebantwini and then kuThixo oyenza bangabayamkele kanye bangayamkeli you understand so indaba ye-comedy indaba zozo actor kudala ndaza nazo zazinto yabo but ke zize comedy nizenzayo nezikits zami nizenzayo ezinye zazo just nje to say
danke kumamcirha uyabona mose ezinye izinto okwenza nomama yabo ukubulela kula mama no express gratitude for the role and the contribution that she played ebomini bami yabo bengulomntu ngiye namhlanje nabantu basekhaya ukubulela just ukuthi hayi siyabulela ilizwe mayilazi into abangamamcirha udlalile efondini ebomini usenza abantu singabo today yabo so into ze committee nanto nakudala kudala naqhuba sengimayanga sekufika social media zifika kudala uRaya kudala yabo khazibona sindithi ibane sindithi sakhona dabani yapha ebantwini nohlekisa ungahlekisa yabo qobe sometimes just undermine sometimes usengela phansi yabo sikuthi sona sakhona sibhiza sakhona. Wow, that's nice. I know ndoba xa usenza into okanye uqalayo uyenza into definitely noba uyithanda kangakanani okanye ubelieve kangakanani into bungayenza but iba khona la ntwanana incinci yokuzidelela nokuzidela uqoma hey man unconscious but at what stage wena okanye at which point apho uzibone khona ba man ndiyayenza le way ngoku ye comedy jo ngayimbuze ngento izanayo uyabona jo ndizoyazi phi ba Grande ndeshayele wena hayi manje sibethe izividiyo ngoba izividiyo azide ziphumele kahle ngihlaba ngifuna ziphumele ngahle ngiyanqama nyakutheni na but as le uthetha unyanisile bayikhona la element osidelela man kuko abamdala beqhoba phambi kwama hayi man ndiyeke le nacinge enye ividiyo mandibethe nandinontombi nandinayo apha eIngwe so a true story le true story le yabo ndane nayo apha eIngwe andithanda nyanga inhliziyo yami yonke andilahla good andilahla mntanami good eyazi central ndiyazi kahle central Parliament Street kathwe nokanela la hotel ayipha iport nondoni hotel nondoni sure khona hotel ayipha ngabelieve pha abanyalahlwa ufunda eRussell umnandi ndisuka apha kumendlini hotel limele nje igama nathi sonke licala nisuka apha kumendlini ndiyobona yena ngiqonza mlinda phanda mfone ethi fondini ndilapha kule hotel ngicela ubona wena mntu wami abuza qala ngubani bethe izapha hayibo umuntu wami iminyaka abuza bangubani bethe izapha ithina lento waza wathi jonga dabana mziyanda fondini lanto benokuchaza lona phe Ramaphosa ndiyachaza andikufuni hey yaguquka mhlenitshwa yaguquka ndemka bangaba ndemka nabheka ngapha ndizazi but azibona sedora ngithi ndiyayihleka hey azibona sedora fondini hayibo ngwenye walahla wabheke hospital na straight azibona nisedora mhlawumbe kwenye level uneno health mama kanifika bedora ke ngoku hey kuthiwe apha hayi into ndinyangwe apha kuthiwe hayi noba ngabantu bayamthakatha lo mntana ayikho lelo ingathi yangringa ngoyingathi zemali suswa bandisiwe eJohnson Road kwenye ikona pha utyiswe ezinye izinto pha ngqimbe ndiyagoba kanjani nthakathwa ndiyagowa emfundini serious no anhleki wena ngoba ndihleki imeko ngifika abalendela alihleka anhleki inxeba ngoku ndihleki indoda mina not inxeba that was 2002 ne nathatha ke ngone bethe ividiyo but lapho kuzibona ividiyo zakho enye ividiyo pha ethi efondini wena wathatha umuntu wami apho ngikhala khona ya la video bethi South Africa yama ngenyawo le ndoda ikhala nyana ikhalela umuntu wa 2002 ngo2022 yabo atho ngena la video yamkafondini yabetho above meter above millions yabo ngaqomba hayi nifikile abe libhalele khona izobuya ngamfa so Grandgranny inhlungu yakho yakuqala ubomi bakho yavuselela iphupha so la sisi walahla wena mzini uba ikhona ichance intoba ngasikaphinda kulahle benza bezinto bangaphinda kahle because if umuntu uyakwazi ulahla umuntu amlahle agulele kwa health ugqiba kwakuvuke isakhono sakhe sibelele se makongezwe asikaphinda ongeze kasisi sena out yena basically ngamazi I'm telling you uba wengekho la sister walahla la popular kodwa xa sisebenza ngoku noba namhlanje na indawo endizisolayo akakujongayo I'm not sure for sure sibasho singakho thina singwethu inobuni bana indawo endizisolayo ukatsho ke lo wami ndinaye athe fondini le video ayithandi happy makhawuyeke le video le video yandeziphumile ndamkhupha ke ngoku ngenye mina athi basambe umuntu wami namsaka kwenye indawo zolonwabo ngihlala phasi atya kamandi lo ndinaye sure xa igqiboje lathi yabona ke la video sure yiyo lithisayo yiyo lisichisa kamandi hayi wancoma because ke understand bona abantu abangosisi grey uhle baba uthanda ngalo lo mcimbi uyabaqabela kwabanika imali namashiya mangenyawo zokubaqabela kahle ngabajeni athi ngothuzi wavuka mengenyawo ngomuntu imali ngomqabela hayi njalo ayithani man
So la video ke thatha ndibeke emanqana emanqanqweni yabo since then ke zandiphinde nibuye then ke umuntu mosibahle hleli nje ndiyakwazi ucinga yabo abetha ke izivideo ezibethayo basasibethana so grand lento yalo sisi kulombuzo endinawo for ababukeli into ba hey man ingwenya ayilili yatsha sokucela uba inyembezi za-inventwa ngulasisi apha kuwo waqala bawulile akhala uthi uhleli nje udabana uyakhala uhleli nje uyadabana ke ngwenya unazi inyembezi man inababucirha because xa bethuda bacirha bathi bangonyembezana so yeah plus ke nalasisi ma-inventa inyembezi nomama wami ngizalayo unothanda ukhala okay xa qhotshotshoza impondo oh okay so uzithanda zimbambi uyasithanda xa jongene nomama uyamjonga so xa bethu umama uyonamasi uzokhala ke kamamcirha funa aze nestory kaze naso dawe kawusiyeke mntana so wena subonga kamthi banomama oyikawukhalayo mntana ngeke. Speaking about into ye-comedy, i-comedy into oyibukeleyo angayiboni ngathi into elula because I believe into bazindidi into ze-comedy kwabantu aba-stand up ayo kubekho abantu abenza i-comedy ngokuncokola okanye ngoresponda ebantwini kubekho abantu abenza i-comedy ngee-gestures ufuna umuntu angathethi nothetha but uhlobenza ngalo kaphakathi kwabantu liyahlekisa so wena ungathi ukweziphi kwezi categories ze-comedy ndinepha kustand you stand up or stand up search bar you stand up I'm telling you I'm telling you fit konocala kakhulu sure yabo but xa uthetha ine challenges kodwa la ndaba nayo comedy yabo ine challenges what are the challenges kwenza umuntu ofuna uqala la ndazazi kwa azazi wena ufuna ukusazi story sakho mhlonitshwa sure pha la mcimbi akona ebhlungu njengale uyibhala ijoke yakho ibethe igqibe sure uyirehearse uyivuba hayi iyakufumela ndize ilahle izoyibetha ujongwe babe serious abantu bayibo kwenzeka ntoni apha yabo so bangumuntu onkenenkene xa ingapha yima apha because comedy inento kwenza nokudila ne-emotions yabo inento kwenza nokudila ne-emotions if bangaba mhlambi nalapha akho fit kakuhle nalento ye-emotions awukwazi uyimanage right nakonzakalisa because pha ungaphambi kwabantu pha nokusazi story sakho and ibhlungu emotionalani uthi ucela yobetha ijoke abantu bangahleki yawo ibhlungu ngathi lanto bethu ngempama ikhaphansi nokukhutyekiswa ubukele ungahlekwa bra ube ubona busixobo into Jones awuhlamba uzohlekwa apha ngexesha ke ngoku uyahlambi yabetha bakubize nomuntu wakhe bazokubukela so exactly so inezo la kunezo challenges but okubalulekileyo ke yebo ngelinye ixesha kubalekile into bangaba uzicheckisha into bangaba ngaba nyani lento nayo na okanye mhlambi ndiza kuyo kuba into ethandwayo into epopular yengoku yayithandwa ngumuntu wonke ingaba into enayo na yabo uzicheckishe nawe wenza into ukusijonga and okwesibini you must believe in yourself yabo ukholelwe into bangaba hayi mina ndakholelwa kumuntu abangaba can do this yabo ndinawo amandla okuyenza ukwazi ukuyenza lento okwesithathu abo bahambe phambi kwakho yabo hlala kunye nabo yabo let them advise you be willing ukufundiswa yabo ufundiseka ufundiswe criticizewa xa funeka ucriticizewe mase ucriticizewe into abangaba uya constructively so that ngomso omnye ukwazi yabo ukwazi ubuya strong so bunojonga ezonto ezo mna emetho siyase yakudala beqhuba yabo but that's dibanisa kunye nabo we sit down we talk that madoda mna I'm new in the game there's a lot that yabo there's a lot that I need to learn kodwa sona sakhona I believe into abangaba naso I can deliver yabo but anzoza kuba ndisithi hayi kuthini I need nginaba kudala bephambi kwami yabo just nje I need input yenu ukuthi bandibile apha nibize kwezi evaluation bahamsi apha funi nwensiso okanye uthini asulungise phana so you must be willing to learn yabo you must be willing to learn kunye ke ngakumbi lento emotions you must be able to manage emotions zakho because akuzohlala uhlekisa abantu ngalo lonke ixesha yabo injalo mhlonishwa so kuba ninetheme nisebenza kana ngahle nithi kukufa kuthi umuntu wakhe wafa uthi ufile so sibe ungahlekwanga ufile so wena sowufeka ngapi ngwenya bakule career yakho sowufaka mna ndifika ngapha ne hebe ndife ngaxesha bekukho uSisi Maria so ela xesha yakhumbula xesha uSisi Maria ya aphinda nafa
ngapha kenye campus man ngalapha kundibizwa kuDombolo pha Sure. ba phayana ndiyazi bandifile but yazi sometimes when ixesha uyaziva xa into ungayenzanga Okay. yawo wena uyabona abantu ekubamba ukuthi hayi man uyenzile le But awufile mana uyivanga so. yawo apha ke apha esikwerini ku Sesimaria ayi ndafa pha ayindafa pha athi ayifile apha ngisepopulasi ngo So Aye. so to the listeners and viewers at home, zihlonipheni i-comedians because phela kwabantu abakwazi ukubhubha bafe noba kathathu Yes, but phela aphinde sif- umuntu abekwe liqonga Yeah. sikwazi ukuncokola naye cash ngohlobo so Yeah. grand zikhomodo ezingwenya eziningazideleli Yeah. So ngwenya tell us about abantu oqondayo into yoba ngoku abungena bubukela kubo but wamanage usherisha nabo stage in terms of i-comedy into yoba ngobani yabona usiyaseya ne ola yeke gate siyaseya siyaseya amjita xa umbona ndimbona apha kaMondi sure abetha nomjita ndithi noyaba yamazi umjita kuthiwa ngukoko uDalixolo usandosweleka may his soul rest in peace walapha kuno 20 apha eCefana yabo athi nothi ukoko I can do this yabo athi hayi usiyaseya ukoko nobeqhuba itaxi kodwa koko omnyama efunda bamasiphathisana Okay, yabe sure. ngisebenza kunye naye love life yabo ndithi hayi ngoko I can do this athi no uzondidibanisa noSiyaseya yabo then sahlala noSiyaseya nambuza uSiyaseya yafunde into iyenziwa njani yabo hayi lento ifuna ungxanyelwa yabo ifuna just nje umuntu willing for ukufunda mina ndibukela yena ke yabo mhlaba deliver ngayo i-jokes zakhe ezinye ze-jokes ezibethwe zii-comedians bra zizinto qonda hayi man ijoke mhlawumbe kuthiwe thatha la ntoka la box uzayibeka apha sure ungayazi bangaba la thatha la box uzayibeka apha ivele njani beyijoke but how you deliver yabo and the ability to read your audience so yonke ezo nto ezo yabo so namthi uSiyaseya the one that umuntu mna oniqondayo into abangaba that one uyanikhuthaza each and every day and umzala kanamona ke Sure, yabo is one person angena jealous akanayo lanto bangabaya kudala lapha kulento yabo abo abantu batsha shame yasincedisa yawo yasincedisa senivela ku share stage kunye naye senivela ku share stage no Trom nabe yamazi Trom na ulo we parades ndiyambona mshiti Yeah. uthanda ufonela iParis ugeza gqi senivela yabo ngamadoda akudala eqhuba ke Sure, no share stage sure. ke no Siyaseya no Zingwenya Trom zingwenya ke za ayodlwani yanetha yabo and I'm looking forward to share stage namanye amadoda but izokwenzeka izinto this year dana kanjani kwenye zilonge uphusha soze zingenzeki kukumuntu obuzayo ke upha ubuke lento ba lento ye-comedy yahaya isinehaya ne uthethe nyana ozobethwa hayi noko bhuti akulala ungatyiwanga akulala ungatyiwanga yabo akulala ungatyiwanga mina namanzi asoze ndiphosisele abaphulaphula akulala noko ungatyiwanga uyakwazi ubiza ukuthi afune bazosibethela apha manje ubethe ubhatalwe Wow, yeah that's nice. That's Yes. nice. In terms of support, I know ndoba apha eSouth Africa into ye-comedy ayikabi yonto ithathwa serious ncam Yeah. njenge-career. Uzathi umuntu kawusithi hayi mani masambe sobukela uDabane mani ngoba yhu ndibhatale 150 for uyobukela uDabane for uhlekiswa yamini into uhleka qha xa fika pha umuntu aphume in a different perspective yale nto obuyoyenza so kuwe ungathini ngesupport abantu abasinika zona ingakumbi apha e-Eastern Cape. no mna mhlawumbe nje benza ukukhuthaza abantu abathi abantu they must come in numbers kasines show come and support us yabo asenzele only thina senzela nomntana lo wakho ngenye imini uzozibona into abangaba hey man ndingangulabhuti yabo iza izosupporta and also sithi nakuRhulumente makazange usincedisa yabo because unyasile ke xa usithi into abangaba ayikagqami kakhulu more especially lapha eEastern Cape so ngamanye amaxesha umuntu akazothi hayi man 200 For uzohleka yabo ngokufuneka uzama uunderstandisa lo muntu le200 lokuhleka yonke lonto le but ukubalekile siyakhuthaza ukuthi abantu must come in numbers and support us sesenzele into bangaba the generation that is after us ezayo no sesivulele indlela you see yeah. No, yeah. That's nice man. That's nice. Sure. Yeah, I think ngokwinto edibene ne-comedy I think sikhavarishile kakhulu ngoku ndifuna singene kwinto yakho yo-EMSA no-motivator abantu izalwe yintoni ke ngokuyona leyo because apha siyakuboma umhle kakhulu apha kulanto kwinto ye-comedy then gijim sidibana ngoso EMSA no yawalanto yo EMSA ne nandi yi groundbreaker ye love life okay
yabo i-love life ke idlale indima enkulu kulutshala lapha Shapile mata hayi kakhulu hayi yabo. So nami ke Hayi. ndibe nelaka yoba ingxenye yala into khulela by i-love life. So ezazinto ze-motivation bese strainwa phana, ezazinto zo-EMSA ume phambi kwabantu EMSA. So zizinto sikhula ke ngokusizazi kambe nandi groundbreaker na ye-love tours yabo, sasenza i-events Eastern Cape yonke yabo. So sasohlulela sasibayi-5 namhlanje emsobane ngomso emsobane emsobane yabo. So yonke lento le dithatha from a love life nale motivation dithatha ke from a love life yabo. So indaba yo-EMSA into kudala nsiza kunye nayo yabo, ayonto intsha, ayonto ivele ngesehlami ukuthi kuba ngoku ndilapha ecala le-comedy saziwa ngabantu ndiyayinyengeza kudala ndaqhuba ngayo yabo. Kudala ndaqhuba ngayo, ayonto intsha. There is this thing intsha ngokuyenzekayo kwinto yoku-EMSA ingakumbi eSouth Africa ingenileyo. If ungu-MC ongakwazi ujiva, if ungu-MC ongaculayo, abantu they see you as umuntu ongengo-MC wodumo okanye u-MC woqobo. So ungaphendula uthini wena kula that pressure eza loba Yona ucule funeka ukuthi otherwise bakuna actions uzenzayo abantu bakuthandeza ngathi ufile lo MC. Ndayazi la pressure fundile la pressure ngifuna ukujiva singaphinde umzekela ngikwazi nojiva ke umzekela ngikwazi nojiva. So kubale kanjani to stay in your lane u-MC? Yabona le nto ithethayo Nyasile inikezele pressure kakhulu yabo. Funeka ukuba ngaba umile pha wenza izinto zakhona yabo, bawukwazi uzenza. But iqhubeka kuwe nawe ke bangaba umuntu onjani esa space wena bawukwazi uyenza le. What is it that wena you can do ezobangela into bangabantu bahlale behlwabs uyabo, abantu behlale behlwabs. Bona ke thina umzekelo lezi zinto zojoker in between zancedisa yabo, into zojoker in between zancedisa yabo. Ngelinye ixesha yakwazi even ngoku MC ne-audience yakho uyabo thatha nje ubani just out phi space ni imali zami saphambi kwami nafondini yabo khachazela ubani ngapha nawo yabona sinjalo you engage. So iqhomeka bangaba wena skills skillful kanani na yabo, read audience yakho yabo. Exactly yabo. But nyele emsulwa ngoNyasile bona la nto amapiano nezinto zibeka hayi yabona abajayeli bayatsha umuntu anxiba uskini jini kubenza bona ukhupha umoya kodwa ayilovosho akavoshoki umcimbi onzima yeah. So kubalekile ulazi balakho kubalekile ulazi balakho yakho kwenza ungafuna ukubhadala. Yeah, that is so nice, that is so nice. And ungasideleli man ne ungasideleli ungafeel small because you can't dance omnye yakwazi udance ungasideleli go there do your thing. So bani kuva kakuhle kubalekile into baxa ungu-MC ufana nomasipala lapha eBhayi ube ngumasipala ombaxa ungami ngento eyi-1 ube nento ezininzi ukwazi ube nguwe ungalinganisi abanye abantu because awusoze ube yila nto ka ube ikopi yomnye umuntu sakubona kusithoma yahamba lo ulinganisa ubani. So kubalekile umbuzo bra, if you try to be someone that you know, who's gonna be you? Sure. So shela dasifuna wena funa wena ube wena ukhangela uba nguwe mna don't umbuzo ubiwe namsike ngixozo ukhangela ubani wena ubani ozoba nguwe yabo. Sure. So take us through the preparation ke ngokuxa uzayomotivator endaweni zindoni into eyenzekayo apha kuwe emoyeni wakho, apha kuwe engqondweni yakho, apha kuwe emzimbeni wakho kawuzazi into ba eksasa ngomso ndinegigi bamanda mzelo into motivate amabandla ndenza umzekelo. So what is going through your mind? Kwenzeka ntoni kwi-creative space yakho yoba mawukwazi ukuthi xa ufike pha ufike ukwazi ubreak the A game yakho kwenza abantu bakwazi ukuba behlaziyekile emoyeni beqhakaza naxa behamba emveni koba ubanikele into banikani. Kwenzeka ntoni kuwe a day before? Umna komu before ndihambe ndiyomotivate abantu okokuqala ndiyayicela laa ndoda yazicreatayo into yoba ngabe efundile Thixo kanipha amandla manje pray ngoqhuba lo msebenzi yabo. Akonto ke imali njengale xa before uyoqhuba la msebenzi funeka ukhululeke ngokwasemoyeni uve wawo ukhululekile kwasemoyeni ne. And then okwesibini aba bantu uyothetha kunye nabo funeka uyazi uyangapha uyothetha because ufuna imali, uyophilisa abantu pha yabo, uyophilisa abantu pha, uyothetha nabantu abasezingxakini, uyothetha nabantu abafuna udeveloper, uyothetha nabantu abajongene nemeko ngemeko yabona. If uhamba uphethe lonto, I'm telling you noThixo manje uzokunika amandla ukwazi uyiqhuba lento, but you must be prepared yabo. Umzekelo mhlawumbe uyazaba uyomotivate abantwana besikolo sure yabo, ngephi le topic, ngephi le nto uzoya nayo pha abantwana besikolo uzothetha ngayo abazawurelate kuyo yabo. You must be
well prepared, uzilungiselele. Ungafiki phambi kwabantwana umzekelo ubonakaleke into bangaba yo khangazilungiselele umhlonitshwa yabo. La nto izaba ne-element yokuba ngabe udelakaleke kumsebenzi wakho. Nakwezinye izinto kuthiwa hayi man ubani he doesn't take himself serious, so uthatha just nje i-chance kuba mhlambe saziwe ibonwa ko Facebook yabo zonke zonke. So yeah. No, that is so nice, that is so powerful. Ndiyathemba nabantu abaqondayo basafuna ukumotivate phaa ngaphambili banayo into ethi hey funeka uzilungiselele manyani. But before sikukhulule sekuzakusiphungula ngwenya, yes, we've seen apha kumakhasi onxibelelwano nezi-creatives alapha eBhayi ingakumbi amahlanya you abodani osigebenga nisebenza naboliya nqaba nisebenza together nenza ii-videos nonke. Yinto le yafika kuneyani nibonisa uba amani masibambaneni ngezandla senze into eyi-once ikhangela into yoba kuzawuphuma ntoni, because to me iyabukeka. I don't want to lie, because when it comes to i-creatives okanye kwi-art kumandi xa zisondelene because iye ivakale ngcono into abayenzayo. Kufike ntoni kuni ukuze niqoba manidibane? Yabona bhuti lana kuthiwa isikhwebo sombona semandi ngochubelana. Sure. Yaxoxwa ne axoxwa ukuphumela kwale podcast ixhomekeke insebenziswano yini as abantu ababhizi kunye nayo, because kuye kanguhlelwe meeting umzekelo kuthiwe hey hayi let's sit down ke sidiscuss into bangaba singasebenzisana njani. Izenzekele la nto yozibona sisebenza sonke. We receive a call out of nowhere, hey man uleya moslo fundini necela mandabane kwasondele uzabethiwe sibethele into ethile, and nawe awunawo la moya wo resistor. Bona awunayo la nto bangaba hayi man sokuthini ngosondiza kanye kuthini uvela ukukhululeke just nje lesikuye ngokapha ngoku usebenzisa sodwa hayi izenzekele bhuti. Angifuni ukuxoxela ngumoya just nje ovele wathi out of nowhere sazibona siyimbumba yabo simanyene ngohlobo. Ewe noba ke zikhona i-challenges but ke we always rise above them yabo, we always rise above them. Asohlala sibona ngasonye ngalo lenye ixesha, but what becomes important xa singaboni ngasonye how then sirise njani above le misunderstanding yabo, then sihlale simanyene, sihlale sithandana, sihlale sixabisene, sihlale sincedisane ukuphuhliseni amatama izakhono zethu yabo, because nami xa lento engazaziyo ndiyambetha uleya kanye xa udani efunda nomcimba nobone kahle kanye dani khona igig ethile kasondele kanye ngcaphephi khona into ethile kasondele yabo. That's the spirit yabo, that's the spirit esihle man enqondayo into bangaba namcela uThixo asikhusele. Wow. Any upcoming projects okanye izinto zawuthi uzenze mhlawumbe abantu abanozilindela kuwe before sivala? Currently sijongene ne-event ezaba seTinarha nge-14 kaFebruary. Ngalamini Valentine's? Ya ngalamini Valentine valantshontsho. Esi story ke sizavela pha ayisho. Ungaleli kangwena. Anizolila. Manje ngizawufonela umanager wasesibhedlela kwenza ba in case ahlale khona yabo. Sizovela pha yabo 14 kaFebruary. But nge-31st again siseTinarha qha ndibele just nje igama lendawo ili siseTinarha. Yeah. And then after iTinarha sibhizi nomacala awuno dikhona ku season 2 ka leya nqaba lo ya Sugar Mamandoza dikhona. Okwesibini khona i-movie bibethwa ixesi ithi Siphelo. So betha okwesibini ngokuzibuyela ko ixesi loqhubezela la movie yabo. Yakhula manje lento siyenzayo ngoku. Ezinye ke zezinye izenzayo lapha bucala ke mina ke ezizinibangela into bangaba nokho nilale nitshile. That's nice. So abantu bahlale bezilindele kumakhasi onxibelelwano. Bahlale bezilindele kumakhasi onxibelelwano. Ungubani pha kumakhasi onxibelelwano ndingakuqhamuka? Ngumziyanda apolice kumakhasi onxibelelwano onke TikTok na ku Facebook, ngumziyanda na ku Instagram ngumziyanda apolice. That's nice. But before ndivala just I want to say something just nje. Dinento manje mhlonitshwa that enqondayo into bangaba andikwazi ukuphuma apha ndiyakhanda ndithethe. Akho libhlungu njengale umzekelo if wena you can go to a Florist Hill ne kulamangcwaba wapha and then ucheckishe into bangaba xa ufunda abantu ababhubhileyo age group zabo abamhlophe ufumaniseke into bangaba kubhubha abantu abanye bazalwa abanye bana 79 abanye bana 90 abanye bana 100. Abanye babo kuza bemke emhlabeni ifamily ithatha isigqumo sonto bangabaye masambe sibheke esibhedlela siyomthandazela utata omkhulu akhululeke ngoku yabo. Abantu ke abatye ubomi
But to come to Apple Plus and go to eMissionville, uhambe uye kumangcwaba seTinarha abantu abamnyama ufumaniseke basingcwaba abantwana pha. Banye bazalwa ngo-89 abanye ngo-2000 abantwana abancinci, and you can't say to a person ozalwe ngo-2005 uthi uqatso lakho lufezile. Yabo imeko siphila phansi kwazo singabantu abatsha ingakumbe eMatawela bra. It really pains my heart ukubona izinga lethu lokubulalana. Abazali bethu bangcwaba thina. Yabo sibulalana kungekho sidingo, ndingayazi for what, ndingayazi for bani. It's painful. And imthandazayo kuThixo ezimcela into yoba ngaba noko kwanele. Sure. Yabo kwanele. Noko kwanele madoda. So I just can't say, I mean I can't just leave le podcast ngakhange ngiwenze man. Londo leyo yabo. It's painful bra. Umoya wakho uyathetha because benza ukuthi ikhuthaza professor yabe but olhlobo soyibeke ngalo uvese wayiqukumbela ngale note is serious ngale note ibaleke kakhulu. Abantu bakuthi it's enough phezani. Ngoku sizawuphuma sibabhabhayise but before sibabhabhayise bafuna ukuthetha nyanza mbeke etshathalazeni. Kweza DMs ingenayo zamajita manje ke sabawela lapha ku akho mjito wani wachazeka kweqothi kaMthetho nyana uzithi sivile ke impendulo kabaphulaphula kumnandi ubanaye umziyanda police ozawusayina likhosi if they fail to sign uOzwen police uzenalo ke negwinya ebeliphethe salitya likaMamcikha umamakhe wazane walibeka udaba into ba walahlwa yena wazothuka ephi esedonga then ke ladelenge ku social media nathi ke bethuna ke on a serious note siyabulela kakhulu ngenxaso yenu. Qhubeka nilandela ikunjani podcast asikwazi uvala kumlomo nakubhudo sinqobisayo apha uIzanam ngumdako omnyama ongenasekho opposite N9 Spa iBlack Container. That's where the black excellence is happening. Usibona sibahle sinjena nje ubhudo Vusumzimpuntshe neteam yakhe siyabulela kakhulu mzi bekumantu bana ubhudo ngoba isithatha kwasikhule sibheke phambili into yenzayo siyayithanda siyayisupporta siyayibukela ungami ngwenya hamba ungemi masibabhabhayise emakhaya baba yi siyabulela emakhaya. Abenza ukuhle apha eGqeberha uFacebook nakho Insta phola siyafumaneka kuYouTube usubscribe Twitter ubosilandela bakhona benza ukuhle sibangweni ubosibalela okay thethe nawe qha ungasayi phansi ngengcolo ishow izaqala tune inumamele ishow ezakhaya basingobani senze njani enza intone ezakhaya each one enyathi buzokwaba phambili take notes nasi ingcebiso ungasibona uphambili thethe nawe nyibip esuke emgubeni ixesha lifikile abophanda usuke ezigubeni iphubo bonalo liqale yes phansi sibale khawuleza mntase ngo5 hamba nombane sithande eso sokhanya for everybody. I don't let practice club sing all in the behind figure gonchani figure gonchani figure gonchani whoever said diamonds are forever, I'm sure but it's born on all the pressure that I'm under. My future clear, maybe Bazi Bamba. Too much in my life, man, Clambizo Bachampa. Let's get back to rapping, hand rapper Luli Sandler.
We all man, tell them we're the real McCoy. Time to talk now, hustler dig deep. Man, I come from the 6 and I say what I'm on. Yeah, it's time to motivate us, I'm too pop a bun. Try to give them flowers, let's appeal of a bun. Try to give them power and vuselela la food. Conversate to educate, sikelela la God. Cheat you on the map, that's the end of the goal. If they think by a shia sala someone in Jolly, we gon' get there flying to us papa the nyoni. Mr. C.I.N. to anong losing a choni. They try to pull me down, man, it's not a bakoni. Jani yabulisa pakunjani. How we gonna grow if we ignore our youth, Sunny? How we gonna know the death of Biko and Chris, Sunny? Fundo ngenkubeko namasiko organjani. Uvuyo zenge meko nobubele nobathwani nomculo chazimeko. Uzosiya kwenziwa njani? Vibe izeno nene no Miss P nobathwani. Kunjani Kosibalisele ngawe chowukhulu njani. Uyiqale kuqalele sifuna uqonda ukhule njani. Uthando lomculo and your craft uqale njani. Amajingi phiwe challenges iphethe njani. This is not a joke, siyasebenza phasisipani. We teach and give you hope, nyamezelo yekinkani. Phetho saziwayo ngele nkobe sifuna inyani. Kuxarha luthethayo yiza nawe wena ungubani. Kunjani? Molweni, kunjani? Dinga ungachopha usixelele ukuba ungubani. Ummo wakho wenza ntoni? Thini into yakho ungowaphi? Esi sigqibo sokuzabalaza ngobugcisa usithathe njani? Eneneni nje, khawutsho kunjani? Ukuhla usenyuka ukhwele emaqongeni. Ufuna ukuyaphi? Injongo yomsebenzi wakho yintoni? Yanga ungafika kwawapha amanqanaba, phinde usebenze nabani? Esi sisitulo sokuphalaza yonke iminqweno, yonke imibono. Yiza sukunike udlwanondlebe uthethe. Yiza sukunike udlwanondlebe uthethe.